Hello, my name is Jakob Rosin. I'm studying in Vanalinna Hariduskolleegium in 10th language class. I have studied in the school 10 years. I'm blind and I study with sighted people. Üks sama protsess, aga pöördumatult on selline, kus tagasiteed ei ole. Ehk siis ma panin tööle selle skänneri programmi, mis on samuti spetsiaalselt pimedatele kohandatud. Ta võib, ja see skänner on samamoodi seda nagu tavasest poest ei leia. See on siis, noh, ongi pimedatele mõeldud ja noh, sellest, et see on hea selles üldse, et ta on kiire, ehk siis see, tegelikult see kaamera osa ei liigu tal. Ta teeb tegelikult eegelist pildi, mida ta siis tuvastama hakkab. Ta on kiire, ta on vaikne, ehk siis ta ei tee mitte mingisugust häält ja selleks on seda hea siis tunnis kasutada, et ta ei hakka segama seal kedagi. Tavaline skänner võtaks palju rohkem ruumi laua peal ja ta suliseks. Nii. Siin on jah, sul kogu esimene lause on ka vene keeles, aga tõlk on jõudnud eesti keeles. Nii. Ma panen siia alla, vajutan arvutis tühikut. Nii, aga sul paper praegu läks valepidi alla. Kas saab aru sellest, kui kõrmbad pidi on. Ja siis ta natuke, ta tegi juba pilti ära ja nüüd ta tuvastab seda. Ja tegelikult, kui ma olen siin mitu lehti, ma võiks juba praegu hakata juba järgmist skaneerima. Tema lihtsalt samal ajal tuvastab seda teksti ja näitab seda mulle siin hakkab teile kohe ette ka lugeda. Ma panen ta aegs mõtta. Sole. Top kabinetis on armudi, diivan, tool ja laud. Mun kabinetis on arkuti, diivan, tool ja laud. Mulle meunin punane on rohke. Kas se on sinu pal? Mä punkan homme kodus. Mä olen 5 aastat vanha. Ei tohi votta. Kunnaga ta loeb ette kogu selle lehendamist, millest ta pildi tegi. Enam-vähem, kui sa osad hinnata, et ma olin, et sa võtsid kaotsi. Ma nägin, mis järgi panin. Nagu tavaliselt.